Ini aku udah beli beberapa hari yang lalu sebenarnya, cuman sengaja belum aku buka karena aku mau bikin video first impression ini. Bubble wrapnya rapi banget. Jadi aku tuh kemarin beli Focallure gitu. Kenapa tuh? Kemarin aku tuh beli Focallure, eyeshadow Focallure di salah satu online shop. Terus di sana ada ini ya. Di sana tuh ada eyeshadow beauty glass yang 100-an gitu, 100 ribuan, tapi diskon 93%, jadi harganya cuma sekitar 7.000. Terus aku beli Focallure yang ini sama yang itu, tapi kok kayaknya nggak ada ya di sini ya, nggak ada deh kayaknya di sini. Ini isinya cuma Focallure doang, nggak ada beauty glassnya. Kok aneh ya, kenapa ya? So exclusive. Seperti biasa, ini Focallure terdiri dari box paling luarnya, terus ini box di dalam kayak gini, terus baru eyeshadownya. Ini yang Endless Possibility dari Focallure ya, warnanya cantik banget ya. Tapi ini cuma satu, padahal di sini tulisannya juga kelihatan nggak ya? Di sini tulisannya eyeshadow Focallure original dengan mirror dan beauty glass eyeshadow. Di sini tulisannya itu, tapi ini cuma dapat satu. Nggak tahu kenapa ya. Mungkin karena apa online shopnya salah mencantumkan harga diskon terus 7.000, terus makanya aku cuma dapat satu atau gimana. Pertama aku mau pakai warna Hoti yang ini di area crease. Wow, falloutnya lumayan banyak. Oke. Kita coba dulu. Ini plastiknya belum, cerminnya belum dilepas. Sekarang kita pakai yang Hoti di seluruh cut crease, di seluruh area crease. Nih, di sini di atas ini dia kayak pink agak peach gitu. Wow, langsung keluar banget di mata. Kelihatan banget kan, kelihatan langsung sepigmented itu. Kita blend terus sampai nggak ada harsh light. Pakai ini buat blend biar gampang blendingnya. Terus
aku mau pakai warna yang ini, yang Plum Baby di outer corner. Terus dibawa ke atas membentuk huruf V gitu. Kita bener-bener ini di atas keris sedikit, di bawah warna yang tadi, di bawah warna yang pertama, tetapi di atas keris sedikit. Yang seolah-olah krisnya terlihat lebih besar. Terus aku mau pakai warna yang ini di outer corner. Aku mau ke outer corner dulu, oke? Di pack aja. Oke. Dari outer corner terus ke belakang. Ke seluruh lip. Kita pack aja. Kayak gini dulu. Nanti kita rapitkan lagi. Ini nggak perlu pakai primer aja, warnanya udah keluar banget. Apalagi kalau pakai primer ya. Terus kita blend lagi. Pakai. Unicorn banget kan. Terus yang shimmer, yang ini shimmer, ditimpal lagi di atasnya. Aku mau tambahin warna apa ya? Bagus belum sih? Kayaknya aku mau tambahin yang apa ya? Aku mau tambahin yang ruby ini, yang merah tapi shimmering. Pakai gelas kecil aja. Aku mau ngerapiin ini sampai sama pakai bulu mata, pakai eyeliner dan lain-lain. Terus nanti aku bakal balik lagi. Ini aku sekarang udah pakai bulu mata, udah pakai eyeliner, udah pakai blush on dan lipstick juga. And this is the final look, unicorn makeup look. Itu tadi tutorial unicorn makeup look dari aku. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa like, comment, subscribe, and share video ini ke seluruh teman-teman kalian semua. Dan sampai jumpa di video aku selanjutnya. Bye!